Dillai along nerkep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje keklem kachepaduktang atum aphan karcho lapen kachikimo pon amei pedopon. Kuligaon ICDS Anganwadi klembang atum pen lamklar kachiki. Diphu rongsopi along Rengsarti pu clinic kimi kangpu. Isi birta kimi arju-ik tha. Karbi Anglong Tourism asaikam pen patirpi ponsi ningkan kethom aphan State Institute of Hotel Management, SIHM Dimapur along Hospitality and Tourism Management 2023 pen 2026 apharman kecharlidun longji aphan varsai kimi vanpilo. Laso pen pachetongdunsi arnisi apharman career counselling mate career guidance kepadoji aphan setame arni lapen adim sikponlo. Bangso ajame kepadoponji lake Jakhong achiklo niphai kethom arni Diphu Tourist Lodge along. Bangso along men kedengponji mate registration aphan kejutsi arni lake Jakhong niphai isi arni henlo. Ning kehang abangphu bangphi atum angton alam kachini pameji aphan 93654 97679 kalite 7002394232 anumber along humri-iknon. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini birta angton pen arjupon-ik tha. Patumi Vosik niphai thomkep arni Dillai Joseph Terang Memorial Hall along Karbi Jutang Asong Tiripi amei pen chepatirpipon along non nangkeleji Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin ketalonji amen pen kedamtang 1962 aningkan ahut Dillai along kepadopon nerkep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along keklem kachepaduktang atum aphan karcho lapen kachikimopon amei padopon. Bangso along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, phapangjang alohi Karbi Anglong Autonomous Council Speaker abarim Longki Timung, Karbi Anglong Autonomous Council KLDB ameiphu Nobin Terang, KCS ameiphu abarim Lawrence Teron lapen manpeng alohi atum chetongdunlo. Bangso ajaimek adap porphai sirkep apor pen Lotun Akuru Rangsina Sarpo aphan kethok kejir padoponlo lapen tirim chethokponlo. Porphai sirkep ra achitim apor pen KCS ameiphu Chandra Sing Kro pen lama ingthurponlo. Karcho lapen kachikimopon amei along KCS ameiphu Chandra Sing Kro lapen kacherapdun KCS kongchunbang Bidya Sing Rongpi atum pensi sai amo pachunponlo. Bangso amei along kedamtang 1962 aningkan nerkep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje Dillai along kepadopon kachepadukdun atum aphan karcho padoponsi mesen pen jaimek pachunpon. Pini ingdeng hini asonsi nanglelo, tumi de kevang nelitum Hamren damlo. Lason athak si non niphai apor ni abangke Howraghat damji. Lason athak si along along nelitum kadokave along 13 adim an nelitum humri damji. Si kepajutsi abangke Diphu alongsi klempo. Diphu along hadak batai phli an bang do. Pen anparta me 1994 pen non an abangke Taralangso alongsi hirklung pen hadaksi ke Rong Aje nangtalon bomlo. Lasi lahenlo nelitum akamatha abangke keklemtang atum kechepaduklup ajoine, angthun kepachemupedet ajoine si pini Sertalin an atum nangkachok nangtalon bom. Pen ke nelitum abangke dak ke bang sari kori ra bang throksi pi, throksi ne do. Heda laso angbong pen ke bang ingkoi ke laso bang so pirthe pen chotanglo. Laso pen laso karcho la kacho pen atum aphan abangke ako nelitum nong-e ahem asor aphansi nangpachedengponlo, nelitum aman apen pipo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Bokajan Block ICDS angkang keparlo Kuligaon Anganwadi klembang atum pen patumi Vosik niphai thomkep arni methang asai hem along lamklar kachipipon. Kedamtang Vosik niphai ingkoi ra sirkep arni Guwahati rongsopi pen kepaklangpon NE Talks pen penang news channel along kepaklangpon Bokajan Block ICDS Center aputhak keklang alam ahok kali pachobai lapen amo kevangve alam saide. Okay. Mane, nanglele pu alam ningje nelo ahok ke del he lake. Tame non ke nanglebomlo la packet ahormu he. Orion packet he. Lasi pibomlo non ke. Aphrang aphrang sang aphrang aphrang sang ke nanglelo. Halaso ahut nangle, 2022 December achiklo. So nangle chot anvetlo ke sodak abang ko packet nangle thulo he. So pen, hot cook meal nangpilo ke non abang, oh, take home ration. Ke non bai, hot cook meal nangpilo, hot cook meal abang ke non ta pibomlo labang ke, Lo, dal, oh, dal khichiri. Laso packet si non pibomlo. Athe haladak kepaklang pon ICDS center along AWW atum osomar atum aphan keron nangji ason amung ahokpet pen ron ponpe puke angkur kave alamlo. Athe ICDS Bokajan block angkang along angsong pen kopima nangkele ason ahormu kedo anta apor ateng pensi nangle lapen laso ateng pensi kelongtang ason anta me ron ponbomlo. Orange angnim si tang hai. Monit dak bang vitamin aphan pulo bang sorkar ahin pen ke bang osomar aphan si lake panong mati di, lasi asap o bang kedo angnim bang ke ta chomesen. Alam ke arnu nangji, arnu no pasegri no langdung nangpo, lang ke chome thangthi. Nanglitum chodunlo ma? Nelitum ta chodunlo dak ta, chemonai lo. Kali chodunlo ma nangli? Chodun. Osomar aphan ta pilo thangthi, chomesen pusi nangpu. Assamese news channel pherangke atum menmen vang pen kalili kalanglang alam nangkarjuta pen ajok alamthe ta kethakdundedet pen ajok manghudetsi lam kethakdun pachekengdun thekthedetlo. Seta ahokpet alam abang ke lapu kali. Non kedamtang an ke mesen pensi ron bak ponbomlang. Alam abang ke kona news tuni netum ta chipu-ik the he. Direct vanglo, nangsun paklo dak. Amat netum nang-arjulo, nang-arjuphitlo. Kopi pilo dak nangkele ke. Amat netum ta ke Assamese alam ta thek-o-edet bom ke netum ta kosonson ne nervous lap long ke nangton pronglo. Ningje noi pusi ne pulo. Amat netum ta chok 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 chinen, nervous lap anlo. Putong kaningjedun pu ne pulo. Lapen hadak kepaklang pon ICDS center ahem longthu haihui anta ladak ahem kali, ha konatne ahem amohor en pensi kepaklang pon saide. Lasi mo non aphi lason ahok he birta kepaklang ponpedetji aphansi Assamese news channel pherangke atum aphan choningri ponlo. Tahinmir Singnarpi, pen center men dak Kuligaon nong 1. Neli keningjedun abang lasonlo, atum news isi hini a news kethom bak do thai, nangklanglo fake news pina. Mane konana video tong netum lo nangke-add dun nare ne. Chichinine. Pholidang tana do. Inge chek ahem ta do. Dani nelitum along ke poka ahem. Lasi kosonsi kona news pusi dak ke nangke-add dun lapsi na. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Patumi, Vosik niphai thomkep arni, arni kangsam porphai phli apor malom Diphu rongsopi JN Complex along Rengsarti Clinic kimi kangpu. Bangso Rengsarti Clinic pen ajok solangdo Karbi arat atum tame keso apor ahut mesen se kachelang avarsai longponpo. Solangdo Karbi arat atum aphan isi birta keme. Diphu rongsopi arlo along amat isi kemesen lapen kangthirjir se kachelang adim mate clinic ingpu pontanglo. Patumi Vosik niphai thomkep arni, arni kangsam porphai phli apor pen Diphu ahithi angbong JN Complex arum along Rengsarti Clinic kimi ingpu pontanglo. Bangso Rengsarti Clinic ahempi Doctor Bonima Rongpharpi lapen abong Barithe Rongphar atum pen ajok Karbi Anglong arlo tame methang akhei atum pen amat lapuson se kachelang adim mesen donangji pu kamatha pen ajok Rengsarti Clinic kimi ingpu ponlo. Bangso kangpu amei along Doctor Bonima Rongpharpi, asarbura Hetsing Rongphar lapen asarpi Subita Beypi atum banghini pen ajoksi bangso clinic kimi ingpu ponlo. Rengsarti Clinic along Doctor Bonima Rongpharpi, MD, Dermatology, Venereology and Leprosy, Doctor Pulakas Sharma, MD, Psychiatry lapen De-addiction, Doctor BS Tokbi, MS, Obstetrics and Gynecology, Doctor BS Dey, MS Surgery, labangpho atum pensi prekjam akeso mesen pen ingthirjir pensi langponpo. Kardom, neli men ke Doctor Bonima Rongpharpi, neli ke dak dermatologist. Neli non Diphu Medical College along si klem ikpo as a registrar. Laso clinic kangpu abang ke Barithe Rongphar nelitum banghini si, mane chirap si chingpu chale. Lapen ke nelitum aim abang ke lalo, je mane Diphu town along mane nelitum bang skin a-problem punon la, lapu lapu belek medical condition punon lahai mane quality care ke-provide ji aphansi nelitum abangke kebor-ipon pu chalo he. Nelitum abangke, nelitum abangke, la neli ahin abang mane skin abemar lahai pipi ma kedo kali. Skin abemar lo, achu mane hair problem lo, nails problem lo, lapen ke, nelitum ke sonthom si cover, dermatology, venereology, lapen leprosy. Lahai pipi condition ma lahai ta nelitum langpo, diagnose po, lapen treat ikpo, lapen ke, neli ekta duita aso sa procedure non abang, neli abang klembom. Jenekoi mane electrocautery punon, radio frequency ablation punon, lapen ke microneedling, lahai ke procedure neli abang klem ikbom. Anparke ladak pen belek a-speciality abang, lapu psychiatry doctor ta do, nelitum, Doctor Pulakesh Sharma pu amen, alangli abang ta lahai psychiatry pipi ma problem do, like depression, anxiety punon, lapen ke la drug addiction, mane hor, mane alcohol, mane lahai. Clinic abangke, belek belek a-speciality a-doctor abang doji, inut abangke, MD psychiatry inut do, Doctor Pulakesh Sharma, lapen ke gynae doctor ta nelitum do, Doctor, sir, lapen ke surgery doctor do inut, Doctor BSP, non, lapen ke medicine doctor ta do, doponji Doctor Lindok Rongpi. Abangke bangpho doctor si nelitum bi-ik ponbom, to mo future along ako, mane expand chikhan nelitum bor-ik ponbom. Lasi solangdo Karbi arat kedo-an atum tame bangso a-clinic along se kachelang avarsai longponpo puta pachiniponthu. Pulakesh Sharma. মই আপোনাৰ MD psychiatry, তাৰমানে মানসিক ৰোগ বিশেষজ্ঞ। মানসিক ৰোগৰ লগত আপোনাৰ আমি ইয়াৰ লগতে ডি-এডিকশ্যনৰ কাম কৰোঁ। যেনেকে আপুনি গম পায়, আপুনি যিহেতু নিজৰ লগত জড়িত মানুহ। চ' আপোনাৰ মানে ভালকে জ্ঞানটো আছে। চৰি, আমি মানসিক ৰোগ চোৱাৰ লগতে আমি ড্ৰাগ ডি-এডিকশ্যনৰ কামো কৰোঁ। লগতে ড্ৰাগছৰ লগতে আপোনাৰ alcohol related problems বহুত মানুহৰ হৈ যায়। এলকহল ৰিলেটেড প্ৰব্লেমছবিলাকো আমি ইয়াতে চিকিৎসা কৰোঁ। আমি আশা কৰোঁ যে আমি ক্লিনিকটোৰ দ্বাৰা এই মানসিক ৰোগ থকা মানুহসকলক আৰু আপোনাৰ ড্ৰাগ এডিকশ্যন থকা মানুহসকলক, এলকহল এডিকশ্যন থকা মানুহসকলক আমি যাতে অলপমান আৰোগ্য প্ৰদান কৰিব পাৰোঁ, আমি চবে সহায় কৰিব পাৰোঁ। Bangso kangpu amei along doctors atum lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi mesen pen kangpu ajaimek pachunpon. News report, Karbi Anglong Live. Vosik achiklo niphai thomkep arni Indian National Congress asongjapo lapen meiphu barim Rahul Gandhi ahin pen Manipur alongri along ron kedo ajok rat atum kachepachong relief camps along an humri damlo. Government aphan se kachelang-iji aphan dovai lapen prekjam akenangsot nei ahormu kejum aputhak kelang ardi kipiponji aphan choningri ponlo. Congress asongjapo Rahul Gandhi ahin pen kechengsi Moirang arongsopi along kedo relief camps alongsi kahumri padoponlo. Labangso aphi Bishnupur ahavar along an palesi Indian National Army Memorial along chikimo ponlo. Ladet pen Manipur alongri a-capital Imphal arongsopi along prekjam lo charli asong asongjapo, so-arlo asongjapi, kethe kere abangphu abangphi lapen Manipur Governor Anusuiya Uikey pen chetongsi kesung kepho aputhak lapen prekjam pen monsam kosonsi kepadopon thekjima pu aputhak chingki chethan ponsi bidi sore chepachoi ponlo. Pinpur dame Rahul Gandhi henlo opposition leaders atum angbong pen anke kechengsi asongjapo lo Manipur along ron thurlo pu pen pini arni an angbong kengkam kachibi dam chengke. Vosik niphai 29 arni ron kethurvek adim Churachandpur arongsopi along kepaleji pu kebar ahut security concerns pu amen pen police atum tovar ingthin pon theksi padam longledetlo. Laso ajok Rahul Gandhi ahin pen helicopter enponsi puthot adim aklong an pale dam bor-idet. Manipur along Kuki lapen Meitei angbong ron thurlo pu pen pini arni an setame monsam kepadoponji aphan thang angring avelang. Non an kadokave pangrumpet pen labangso aron along bang 118 an apran damnanglo lapen bang 400 abangphu abangphi atum ahem arit che-opon nanglo. Non hetjong Theman arni sitame Kangpokpi ahavar along suluk sodak kedokok ajok bang kethom apran kedam nanglo pusi birta riponlong. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo.